МаӀали болх бу хӀара, это работа Исмаила, ял ИсмаӀал, ИсмаӀали болх. ТӀаккха хӀара 127 шо. 130 шо хан хуьлу хӀара дина. Ткъа ручка гой хьуна цунах, замок долуш, универсальный йина ю. ХӀара универсальный хӀунда йина хьажал? Гой хьуна универсальный. ХӀара боевой ю, ткъа ловзаргоша диканиг вуй дина, хӀара биъ пӀелг лоцуш оьций воьдуш ца хилла. ТӀаккха чӀир екъам ца веана хьо аьлла хетар долуш. Цундела кхаа пӀелг лоцуш йолу тӀам хӀотта бу хӀокхунна, гомаш ма Ӏах бина, прямой чу хӀоттош болу, дато тӀам хӀотта бу. ХӀара дӀаяккха а ца езаш, цхьаболчара ца хуучара хӀара дӀа а хадой, хӀаллакьхуьлуш аьлла. А хӀокхунна хӀара хьостамаш хьа ма даьгӀний, хӀара часть хьайолуш ю тӀехьара. Прямой тӀам буй тӀе а боьллина, кхаа пӀелг лоцуш, хӀунда лоцуш бу, дов даьлча а гӀовшан тухуш хенахь, удара смертельный чӀогӀа ца хилийта. ТӀаккха цхьаннех бен шаьлта ца хилча, гӀовшан дӀа а луш тухуш хилла, аьтту агӀо тухуш ца хилла. Аьрру агӀо бен хьалха, оццул чӀогӀа гӀиллакх-гӀуллакх а, ларам чӀогӀа, къизал ца хилар ду. Къизал ца хилар а ду, ларам чӀогӀа хилар ду, гӀовшан ларам буй. Ша мел оьгӀазваханехь а, и шен довхо ларвеш хилла-кх цо. ХӀорий де кица до хьуна, къонахчо мостагӀчо вийр ву шена накъост, доттагӀа, гергара саг аьлла. Иштта легендарный шаьлта ю хӀара, лом дуй, лом, лом хадо-кх цо тоьхча. И хазна бор ю-кх дечиг пондарийш, нохчий дечиг пондарий, нохчий шаьлтий. Нохчий шаьлтий.